Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Сыйлы эм өрмәтле дин кардашларым, барыңызды да кутлаймын, келия торган Ораза байрамман. Бу ел Ораза байрам 24 майга келсе ярайды. Амма 23 майда кечте яңа ай туганы каралайык, эм ондан соң халкка байрам күнүн акында билдирекпиз. Өкүнүчкө, күнөн күнгө районумузда авырган адамдар көп боло жатыр. Бу яйлай турган маразга болуп, бу ел Ораза байрам башка кепте озгарлык. Сого көрө шакырамыз сизди бу байрамды айеллерimiz бен үйдө озгармага, достларымызды, юукларымызды байрамман кутламага, бу дүйнөдөн кеткен авылдашларымызды йокламага, эм өлүккө зиярат этпеге бу байрам күнлөрүндө бармайык. Балаларды да орамман вактыө кыйнамага жибермейик, оларды бу мараздан саклоо үчүн. Аяулы ямагат. Бу бериле таган маслахатларга мыкаят болайык, саулыгымызды саклайык. Алла Таала бизге көмөкчү болсун. Кудай бизге ден саулык берсин. Эм пале казадан, яман мараздан өзү сакласын.